Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. О, сыԥшала, са исыжәгәыку, аиҿасрада ҳамҩа иқәу. Иумҩад насыԥ сныуанҳәыгәы, саҳәшьа хәыҷы дгәыԥхәыԥхәыԥуа. Дада, дада, башьа дыбгоуп ҳәа сызҳәахуа. Рада, рада, ихәра шарҭам даауеит ҳәа сызҳәа. О, сыԥшалас, о, сыԥшалас, аҵыхәтәантәи сашәахәала. Унлыхәаԥшьа санахәшәышла, дымҵәыуала уи лабжышла. Рада, рада, ой, сынҭами ҳанугәыла. Рада, рада, быҷкәын дыҟоуп, даауеит ҳәа сызҳәа. О, сыԥшала, суҳәоит нас, саб ицәудан сышҭахазгьы. Аԥсадгьыл ду анцәа хьатәы, дықәԥон уҷкәын, дықәԥон дысуа. Рада, рада, шәарҭак ныжьны дымцеит зынӡа. Рада, рада, уи мырхәашьа Арубрика «Адунеитә катастрофақәа». Сан-Франциско, адгьыл аҵаҟатә аахақәа. Иҳаҩсыз ашәышықәсазы Сан-Франциско иџьашьатәу ҩ-дгьылҵысрак иахаанхеит. Ахаҵарауаа ргәаанагарала, ари ақалақь иақәызхуа адгьылҵысра ауаа раԥхьаҟа ирзыԥшуп. Сан-Франциско атрадициа дуқәа змоу қалақьуп, уи ажәытә европатә стиль ала иргылоуп. Акымкәа апоетцәеи асахьаҭыхыҩцәеи амузыкантцәеи рабиԥара Сан-Франциско раҳҭнықалақьны ирыԥхьаӡон. Иахьа уа еиуеиԥшым амилаҭқәа рацәаны инхоит. Америкаҿы ари зегь реиҳа идуу Азиа-Иапониатә регионуп. Ақалақь арҿиара иаԥырхагаша акы ыҟам ҳәа иубарҭоуп, аха ауаҩытәыҩса изызмыхәо мчык ыҟоуп, ари амч ду аԥсабароуп. Иҳаҩсыз ашәышықәсазы 2106-и 2189-и шықәсқәа рзы аԥсабара иаиааиуа амч шыҟам адунеи зегьы иадырит. Аха ақалақь уеизгьы инхеит. Арҭ аҩдгьылҵысрак ирышьҭагыланы иҟоу ахԥатәи иаҳа иӷәӷәахоит. Сан-Франциско еибылны, акгьы ацәаанымхакәа адгьыл аҵаҟа ихабгоит. Уи ауаа ргәалашәараҿ мацара инхоит. Уи ныҟалаша аӡәгьы издырам, адгьылҵысра ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәсазы, ма ашәышықәсазы иҟалар алшоит, аха ари еиԥш аразҟы Сан-Франциско хымԥада иаԥеиԥшуп. Ари аҵарауаа ишьақәдыргылт. Урҭ ртеориа шьаҭас иамоуп ақалақь зхагылоу игиганту агеологиатә аҽԥырсҭа. Адгьыл аҩныҵҟа 650 миля аҵаулараҿы иҟоу ашьарҭа аҵаҟа океантәи аӡы аштат Калифорниа ааигәара ԥшьшьала адгьыл иаҵалоит. Убри азоуп аҵарауаа Сан-Франциско аразҟы хьаас изрымоу. Раԥхьатәи адгьылҵысра Сан-Францискоҿы 1600 шықәса мшаԥымза 18 рзы иҟалеит. Ари 20-тәи ашәышықәсазы зегь реиҳа идуз катастрофақәа ируакын. Адгьылҵысра амч Рихтер ишкалала 8.8 абал ыҟан. Ари амч аамҭакала 30 аиадертә бомба адгьыл аҵаҟа иԥызжәо амч иаҟаран. Минуҭқәак рышьҭахь 800-ҩык ҭахахьан. Ақалақь амца анакы, Сан-Франциско 75% еихабгахьан. 400 ақалақь кварталқәа ыҟаӡамзшәа адунеи ианыхын. Усҟан Пенсильваниатәи агеолог Гарри Филдинг Греи имҩаԥигаз аҭҵаарақәа рыла, аԥҽырсҭа аҩганкахьала иҟаз идуӡӡоу адгьыл хәҭақәа акатастрофа аҟынӡа аибарххара ду рыбжьан. Игиганту амч аԥҽырсҭа аҩганк еиднакьысит. Нас аенергиа ду амчала ахбарсҭа инахеит. Аенергиа ду еизаны аԥҽырсҭа ианахалак, ҽыдгьылҵысрак ҟалоит. Иагьыҟалеит, 1989 шықәса жьҭаарамза 17 рзы 15 секунд рыла Сан-Франциско иҩынтәны еихабгеит. Усҟангьы зқьҩыла ауаа ҭахеит. Аҩбатәи адгьылҵысра амч 1606 шықәсатәи еиҵамкәа ыҟан. Аҵыхәтәантәи акатастрофа ашьҭахь океаниатәи атмосфератәи амилаҭтә комиссиа аҭҵаара ду мҩаԥнагеит. Урҭ русура макьана ахшыҩзышьҭра дула иахәаԥшуам, аха акомиссиа аҳаҭарнакцәа ишышьақәдыргылаз ала, иҟалараны иҟоу ахԥатәи адгьылҵысра 40-нтә еиҳа иӷәӷәахоит. Уи зықьҩыла ауаа рыԥсҭазаара иагоит. Ари, ҳәарада, узызхәыцша шәарҭоуп. мҩаду шәарҭас ирысҭаз. Геннади Аламиа ажәеинраалақәа. Асахьа. Аԥхын, ӡиа ҭынчк ахықәараҿ, нырцә арԥыск шьыжь аахыс изхыршәло иӡәгәыр ибла хуп, аарцәца ԥҳак шьыжь аахыс лҽызлыршәуа амра аарла лымкәыкәа аанахалара иаҿуп, арԥыс илаԥш ҭигоит аӡиа ԥсыӡ зҭамлац, иахыҩрны ччаԥшьык аниаҳа, зқьышәахәа зцәылгаз амра дацәыбналан дцоит шьыбжьон аҭыԥҳа. Амца гәаҭеиуеит, ахәышҭаара изыҽҳәагылом, абар уажә индәылҵыр, инызкыло дҟалом, анахь хаз амшын аԥаҩ иазынкылом, знык аҭра инҭыҵыр, адгьылгьы азхом. Амшын ӡы амца азырцәаран иҟаӡам, амцагьы ахаан амшын азҭарбом. Адунеи зегь зымҽхазкыз амшын уаҩ дзхылаӡом, адгьыл ццышәызтәуа абылра уаҩ дарԥхом. Ииасхьоу рышьҭақәа, адгьыл ақәыршәсҭақәа, иахнагахьоузеи, адгьыл хахьеит. Аҳаҭгәынқәа, аҳаҭгәынқәа, аԥсҭазаара хҵысҭақәа, уаҳа ҳалам ҳшырхыҵуаз ҳааԥсеит. Алашьцара далхәхәа, цәашьы хәыҷык лзымрахан, ԥслаҳәшәа днеиуан, алахьынҵаиааира лзымариан, инҭҟьеит нас лыҵәаабжьы атыша гәыцә хызаҵәны, икаршәны атыша ахықәаҿы ацәашьы хәыҷы ҿыцәаны, алашара лгәыӷырҭандаз, лара аеҵә дрымадан, ауаҩ иҩада лашароуп, лашьцароуп илада, цәашьы хәыҷык ишԥаҟалеи, алашара еижьаганы, лхала заҵә дышԥақәнархеи атыша ахықәаҿ днаганы, иҿаҳа-дагәоуп ацәашьы аҵх лашә иахьаларшәу, рыҽхадырҟьазшәа гәнаҳа дук аеҵә ажәҩан иалышәшәоит. Ахьча-сакьа ирахә имашакьа лааигәара ихьчалон, ҭынч ашәшьыраҿ кәахьча дықәлан, аҿырпын наирҳәалон. Сакьа ҿырпын ашьҭыԥшхара Шакьа даара илгәаԥхеит, дыдиснеит алашьцара, далак длыма аҩныҟа дцеит. Уи нахыс исуха сакьа бжьала Шакьа дузцалон, уа дахьнеиуа иҽырԥагьан, аҿырпын наирҳәалон. Ҳәызба гәырҩас дҭынчын Шакьа, насгьы цәгьа дыгәрагьаҩын, аха лгәыла ԥҳәызба хәакьа бзиеи цәгьеи еиқәырҵаҩын. Зны дизнеин хәакьа сакьа ԥшьала дгәыма аҩныҟа дцеит. Уи нахыс ихашҭит Шакьа, хәакьа дхыхны дылгаӡеит. Убри изыҳәан хәакьеи Шакьеи даара ӷәӷәала ицҳахьеит. Хәылԥазыкгьы ԥсышьа цәгьала ишеибарԥсоз идыргахьеит. Зны инаиԥхьан ахьча сакьа дрыма аусҳәарҭахь ицеит. Ашә дынхыҵ хәакьеи Шакьеи уа ицәгьахәыцуа ишҭаз ирбеит. Ахьча дшырбаз еиԥш иаразнак иус аӡбара ахихеит. Ахьча кәахьча изқәа иканӡа ажәҩан ирҭа ус иҳәеит. Арахә срыцын асакара, сҭыԥан сҭынчын сыгәырҩом, ҳәызбак дықәуп аԥсабара ҳәа ԥхыӡгьы баша сгәы иҭашәом. Гәнаҳала исзашеит баша урҭ аҩыџьагьы рхы. ихыртәы, изхароузеи иқәынҵәаша, иргәаԥхазар са сҿырпын. Хоџьа Шьардыни ақәаби. Хоџьа Шьардын гәылара дцан, қәабк уаара ҳәа игеит. Ԥыҭраамҭак анҵы агәылацәа рқәаб қәаб хәыҷык нацҵан ирзааиган усгьы реиҳәеит: шәқәаб хьан, аԥагьы иаргьы шәзаазгеит ҳәа. Агәылацәагьы иахырымҳәаакәа имырхит иааигаз. Ԥыҭрак ашьҭахь даан еиҭа рқәаб иман дцахт. Ус ишыҟаз ҽнак илахь еиқәҵаны даакылсын, шәқәаб ахшара иура иахҟьаны иԥсит, аԥа ааҳәны амгәарҭа иҭазаап, ихашәымҵозар, шәаала, иахьшьу шәсырбап, иҳәеит. Ҳаит, уаргьы шәеибамбааит, ақәаб акәым, ҳаб дахьжьоу ҳаздырам, ақәаб ԥсит ҳәа ахаан иаҳмаҳац, изакәыз иуҳәо, рҳәан, иааиқәмақарт. Ыы, аԥхьа шәқәаб аԥа ариит ҳәа аншәасҳәа, ахә ҿышәымҭит, бзиа ибаны аԥагьы иаргьы шәыдышәкылт, ақәаб ахшара иур ҟамлозар, иԥсыр зыҟамлои? Аниҳәа, агәылацәа акгьы рзымҳәакәа иаанхеит. Ҳаицәажәап аԥсышәала. მეორე გაკვეთილი. Аҩбатәи аурок. მოусმინე და გაიმეორეთ. А, Б, В, Г, Г, Гә, Ӷ, Ӷь, Ӷәы, Д, Дә, Е, Ж, Жь. жәы, зы, ӡы, ӡәы, и, кы, кьы, кәы, қы, қьы, қәы, ҟы, ҟьы, ҟәы, лы, мы, ны, о, пы, ԥы, ры, сы, ты, тәы, ҭы, ҭәы, у, фы, хы, хьы, хәы, ҳы, ҳәы, цы, цәы, ҵы, ҵәы, чы, ҷы, ҽы, ҿы, шы, шьы, шәы, ы, ҩы, џы, џьы. მოусმინე და გაიმეორეთ. Ды, დәы, адәы. ეზო, მინდორი. Ҭы, ҭәы, амаҭәа. ტანისა მოსი, ნივთი. Ты, тәы, атәыла. ქვეყანა. Ӡы, ӡәы, аӡәы. ვიღაცა, ადამიანი. Цы, ცәы, აცә. ხარი. Ҵы, ҵәы, аҵәа. ვაშლი. Жы, жәы, ажә. ძროხა, ძველი. Шы, შәы, ашә. კარი, ყველი. Ҳы, ҳәы, აჰვა, ღორი. მოусმინე და გაიმეორეთ. Адәду. დიდი ეზო. Амаҭәа бзиа. კარგი ნივთი. Атәыла ԥшӡа. ლამაზი ქვეყანა. Ацә ду. დიდი ხარი. Аҵәа хаа. გემრიელი ვაშლი. Ажә ду. დიდი ძროხა. Ашә бзиа. კარგი ყველი. Аҳәа ду. დიდი ღორი. მოусმინე და გაიმეორეთ. Бзиара ббааит. Бзиа убааит. Бзиала шәаабеит. Ушԥаҟоу? Шәышԥаҟоу? Хар сымам. Иҭабуп. Мшыбзиа, хәлыбзиа, Лана. Бзиа убааит, Даур. Ушԥаҟоу, Даҭа? Иҭабуп, хар сымам. ლექსიკონი. Ажәар. Адәы. ეზო, მინდორი. Ажә. ძროხა, ძველი. Аӡәы. ვიღაცა, ადამიანი. Амаҭәа. ტანისა მოსი, ნივთი. Аԥшӡа. ლამაზი. Атәыла. ქვეყანა. Ахаа. გემრიელი, ტკბილი. Აცә. ხარი. Аҵәа. ვაშლი. აჰვა, ღორი. Ахәыҷы. ბავშვი. Ашә. კარი, ყველი. Аҟазаара. ყოფნა, არსებობა. Хар сымам. არ ამიშავს. Иҭабуп. მადლობა. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит. Радио Ҳара аефир ахь иҭыҵуеит ашәахьеи, аҩашеи, ахашеи, ахәашеи асааҭ 19 рзы. Шәаҳзыӡырҩы ҳара. Ჩვენი გადაცემა დასასრულს მიუახლოვდა. რადიო ჰარა ეთერში გადის ორშაბათს, სამშაბათს, ოთხშაბათსა და პარასკევს 19 საათზე. გვისმინეთ ჩვენ.